A ver, estoy aquí cambiando ya los frenos del otro lado, pero mira lo que me encontré aquí, ve. Esta onda va aquí. Y mira, no tenía ni tornillo ni tuerca, nada, estaba solfada. Así estaba, mira. Aquí andaba pegando, aquí hecha de ver, mira, como estaba así. Pegaba aquí, aquí se mira, mira, donde pegaba. Y aquí, necesitaría yo ayuda de alguien para volverla a poner, fíjate. Voy a ver cómo le hago ahorita, a ver qué rollo.